Arambai Tengolgi Kangbuna, Ramanandagi Mayumda Thomjinduna, Ngasi Faubagi Manung de Lale, Haina Sanjara Kadabani Haikre. Imphal West K, Langol Tarung de Laiba, Masamak Maitei Wina Poglagang, Christian Lightning Satkiba, Takelambam Ramananda Kaubamyo Yamana, Lamdam Masigi, Sanamahi Lightning Chaliba Maitei, Miteibo, Hantana Yangba, Usitaway the Boapam Kaya, Pongdok Lubagida Maktang, Arambai Tengol Kangbuna, Takelambam Ramanandagi Mayumda. Ngasi ayuk pung taruk tapa matam da thomjinduna thiba humbagi thabak sa thakhrei masing yamlaba Arambai Tengol Kangbuna Ramanandagi mayummakta da thiba humbagi thabak sa thabaduda Ramananda de lotkibadagi thiba phangkhide imung adugi leiramba miyoisingda Arambai Tengolgi Kangbuna Ramanandana Maitei Miteibu yamna usit thawaidaba mawongda ngangkhiba wafam adu ngasi April 2 phawbagi manungda soikhre lale haiduna leibak miyam khangna sengdokadabane Mahak Mara Laibadagi Lord Kivani Haiba, Laivak Machataba, Wapam Kayasu Imung Manungi Mioising the Tamke. Arambai Tengol Kangbuna, Takelambam Ramanandagi Mayum the Thomjin Bagi, Pauhek Pangbaga. Imphal West District Police Ki Commando Timamade, Lamfel Police Kangbuna, Thomjin Duna. Pam the Batogdok Sing Toktanaba, Naxin Bagi Tabak Satake. Loina na Pam the Batogdok Amata Toki Day. Panbayabadi, Haukiba Mars Pungatarukta, Sagang Bazar de Laiba, Sagang Baptist Church the Pangtokiba. Outreach Gospel Thoramda Takelambam Ramanandana Christian Giluchingba Mawina Wangang Bada Sanamahi Lining Chaliba Maitei Mitei Buyamna Hantaba Mawongda Usitaway da Utuna Matil Situna Wangang Kivane Mahakna Til Situna Ngang Sakwagi video adu social media da Tagalakpadagi viral Oikivane Masigi Matungda video footage adu Urubadagi MP Suwaydiba Manipur Giningthau Sanazau Balaisemba MP Mathauta de jail da Lairabasu Laigani Haiba Wapam Pongdoktuna Social media da Pongdokiba Laikrevane. Masigi Matungda Ngasi, Arambai Tengol Kangbuna Takelambam Ramanandagi Yum the Thomjinduna, Ngasi Faubugi Manungda Mahagna, Haikibu Wapamadu, Lali Haiduna Sengdokadabani Haina Kangan Kivane. Mapa Mapu Zaidaga, Tin Situno Sitaway Daba, Ailading Ido Aitogloi, Ningto Laisemba. Christian Lining Sandok Bagi Mingda, Atopa Lining the Usitaway Daba Tauruba, Takelambam Ramananda. Miyam the Lali Haizagadabane, Utra Sanglen Sanakonong. Hurup amagi lining laisolda thawai usitana hunduna ngangluba Christian lining sandok patakelambam Ramanandana ngasi miya mamangda lale haijagadabani haina sana konong utra sanglengi maikaidagi phongdokhrei loinana raija sabagi MP oiriba laibaka sigi ningthau laisemba sana jaubana mai hauna sawbaga loinana athubada miyamda lale haina haijanaba akanba wafam thamkhrei ningthauna thagalakpa post amada male masida mapa mapu chairaga tin silaga pongjaba saba asi mitai phurupne Adubu mapa mapu chairaba tin silaga usit thawaidabade mahak leiringaida yaroi haina akanba wafam thamlakhrei amarom da sana konung utra sanglen da paumi singa unabada maisau purel professor kangjia mangang na hai haukiba mars sesat kunga tarukta sagangi mafam amada pangthokiba Christian gi thoram amada takelambam Ramananda kaubamiyo yamana sanamahi lining chatpa phurup singi chatnabibu hunduna ngangkiba du Constitution ki mayoktane lining amana amabu hunduna ngang bahibasi secular oiba laibakta di yade lining amabu ikai khumna phumthoe sanamahi lining chatpa phurup singgi chatnabigi matungin na mi leitabagi poloiba yaururaga yumda changlakpa matamda fataba sing kokthok samthokpa oina mai okthokpa amade tairen managi machum khiktokpa chatnai hairiba chatnabi ase mitei sing amade kom yauna atopa tribal phurup kharasu pangthoknai hairiba chatnabi asibu Hunduna ngangkibasi kom phurup singnasu akanba mawongda condemn tawpham thoi haike loinana atopa phurup ki sanabi hunduna nganglubagi ti Ramananda hairiba miyo asi police na farurabane adubu chingi MLA nupi amana Ramananda si police ki makhutagi puduna satkibani haina pautare maramasina laibak irang thoktanaba amade nungsi chanana hingminanaba Ramananda puduna satkibe MLA nupi aduna Ramananda bu miyama mangda lale haina sengdokhangadabane Loinana lamda masida khundariba Brahman Singna Gauriya chatlabasu lining thau sanamahi latuna ngasi phawba ipa ipu haktaktage chatnaraga lakpa lining ase sagona duna chatle Mitei Christian chatpa singnasu makhoigi lining chatna yumda leiba lining thau sanamahi bu sagona duna chatna ba appeal tawkhe